Hallelujah. Amen. Hallelujah. A hmasa bik ah caanṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Tuzing 2025 a thlakhatnak a zarh hnihnak ni sunglawi ah hi bantukin a hmaika ah chuah in amah thangṭhat dingin caanṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan Pathian a min thangṭhat chin ko seh. Nulepa le u le nau hna nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Tuchun caan ah hin kanmah thazaang, kanmah fimnak, kan thiamnak, kan ṭhawnnak, kan cawnnak pakhat hmanh tel loin kan ṭhatnak le kan dinfelnak zong pakhat hmanh tel loin a kan zaangfah ruangah a dawtnak thawngin hi bantuk caanṭha kan ngeih hi a sunglawi tuk hringhran. 2025 January ni 12 hi nihin ni khat te lawng si. Zeitik hmanh ah kan phan ṭhan ti lai lo. Cucaah kan hmuhmi, kan tonmi, kan cungah a tlami Bawipa nih a kan pekmi ni vialte hi ni sunglawi an si dih. Tuchun caan ah hin mipum in siseh, online in siseh, Pa Pathian hmai ah hlathiang in, thlacamnak in, chawva in, thawngṭha biatak in thlarau tirawl a rak i hrawmmi kan pekchanhmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak hram ko seh. Amen. Kan dam hna maw? Ho thawng in dah? Bawipa thawng in kan dam, Bawipa thawng in kan i tawng hna. Bawipa thawng in thawngthanhnak chungah kan lut hna lai. Kan hnu zarh ah khan Ah, Kawlram kan tlin lo caah zahnih le 45 kai ding a tlawm bik kan si. 161 kan kai khawh caah meeting cancel a si. I nihin kha pumh khawh in bupi meeting kha kan tuah ṭhan lai. I nihin cu Kawlram um ti lai lo. Ca a siaherhmi paohpaoh Khrihfabu caah tiah sia a herhmi paohpaoh nih kan tang hna lai i meeting kan nei hna lai. Na belte in ti le rawl tu kha cu um dawh a si ti lo i Bawipa tu kha kan thinlung in i sawm i Bawipa tu kha thazaang i lak ko hna si ti kha sawm kan van in duh hna i hmaizarh khi nubu ṭhithruainak in bupi rawl ulh thlacamnak um lai i Nazi pahra in thawk a si lai i nazi paruk ah rawl ulh thlacamnak kha a dawng lai i pumhnak kha zarhtezan pumhnak kha pehchih a si lai. Ahohmanh inn ṭin lo tein khika ah khan rawl ulh thlacamnak in pumh tiang kha peh a si lai ti kha thawng theihter kan van in duh hna. Eh, Khrihfabu chung tu khan van lut ta ko usih law hihi hngawng ngerh a si hngawng oih necktie si i mah hi mah bantuk benhmi te hi si pin le mah hi CE building caah fan kawlnak ding caah tiah CE board kha ṭuanvo kan pek hna i dawh taktak in a quality kha a ṭhat le ṭhat lo biapi si loin dawh taktak in fan kawlnak ah an kan tuahpiakmi si. Ah, necktie ai oi khomi paohpaoh nih cawk lo ngah lo kha si. A pahnih in fawi te si i fangkul in CE building saknak caah a salai ti kha sem ngeihnak te he a duh ahcun pakhat te lawng hman selaw pahnih thum pi zong kha nai cawk khawh ko. Hihi na vai oih theng lo zong ah khan fan kawlnak a si ti te kha chimchap kan van in duh hna. Le Khrihfabu ah hin thlarau lei zong in tampi kan ṭhang i tete khannak siseh, Khrihfabu ah siaherhnak tampi chim i thlacamnak kong ah pehtlai in biasiaherhnak nganpi a neimi kan tam ngai ti kan theih i khakha zalong taktak in chimnak caan kha zarhteni thlacamnak caan paoh ah chim khawh a si i zarhteni thlacamnak ah khan van rat cio i khika khan siaherh bia siseh tette khannak siseh caan kaupi on peng a si ti zong kha thawng theihter kan in duh hna. Cu pinah a ra laimi February a zarh khatnak in Bible cawnnak kha kan pastor te nih an kan thawkpi ṭhan lai i na mi nih pahra chung cucaah cun i ralring cia hna usih law notebook le ballpen te hna zong kha van i ken cang hna usih ti kha a hlankan in theihternak kan van in tuah cia duh hna. Philh lo tein February a zarh khatnak in cawnnak Bible cawnnak study kha mi nih pahra thawk a si lai ti kha theihter kan van in duh ṭhan hna. Cun tutan zarh chungah khan cheuhra cheukhat kong he pehtlai in nan mailbox cio ah khan a rak phan cio i senior lunglawmhnak ca he a van i tel. Kha ah khan a mawngh kong ah ai palhmi le a hmaan lomi tam ngai a um i cu nih khan nan thinlung a hrawk i ka chiah ning a si lo, kan tuah ning a si lo, kan hrelh ti bantuk tein nan thinlung ah nuamh lonak le ngaihchiatnak le thachiatnak tampi a chuahpi ti kan theih tikah khan kan lung a ṭha hrim lo. Mah kha nan chiahmi taktak cu a hngal taktak tu nan Bawipa Pathian a um ko caah Bawipa nih a hngalh dih. Cucaah cun minung a palh kho lo kan um lo caah kan palhnak zawn tete ah khan rak ka ngaithiam hram u. Thil dik, thil fiang thei nan duh ahcun atu kha kan van zoh ṭhan dih i Treasurer sinah khan hlathlai in hal khawh ṭhan a si ko ti te kha thawng theihter kan in duh hna. Kan palhmi cungah khan rak kan ngaithiam hram u ti zong kha nawlchap kan van in duh hna. Le CBC USA lei in Certificate in Christian Study program in a ra laimi February ni 20 in ni 22 2025 chungah ah khan The Chin College ah cawnnak study a um lai. Kha cawnpiaktu hna caah khan Dr. Chan Chum Hei nih Bible study tuah ning timi cawnpiaknak a nei lai i Dr. Sang Tin Uk nih khan Biakam Hlun hngalhfiannak timi cawnnak a ngei lai. Cu pinah Dr. Reverend Henry Lian nih khan Khrihfa zumhnak hrampi timi cawnnak kha an kan neih hna lai. Cucaah cun kannih kan pastor te zong nih khan hika hin van cawng ta ka duhmi cu Dr. Chan Chum Hei hi bupi revival caah sawm an kan timhpiak i kanmah kan caan le annih amah program kha ai keih lo caah hihi kan tlawlmi a si. I kan pastor te zong nih siseh, kan Khrihfa upa, EC upa te zong nih anih hi hngalhnak lei in siseh, thlarau lei in siseh, kan bochan taktakmi atu lio i Bawipa nih umpi taktakmi tiah kan ruahmi a si i anih nih hin Bible study tuah ning timi cawnpiaknak kan ngei lai. Cucaah cun seiun sami ka ti lai cu cawn a duhmi, kai a duhmi kan um paoh ahcun mah ni mah thla te ah hin cawn khawh cio, kai khawh cio i zuam hna usih ti kha thawng theihter kan in duh hna. Pumpak ca siseh, Khrihfabu ca siseh, hlawknak tampi a chuak khotu, a chuahpitu ding cawnnak a si. Mah vial cu kan thawngthanmi siseh law, ZBC Bawipa nih thlua chuah chinchin ko seh. Zar karkhat chung Bawipa nih kan umpi i atu bantukin ama thangṭhat dingah caan ṭha a kan serpiak ṭhan i tu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Nihin Bawipa thangṭhat in a rak khomi hika hmun lawng si loin online Zoom in siseh a kan pumpimi nan dihlak cung zongah Bawipa nih thar in thluachuah in pe ko hna seh ti kha vun chim hmasa ka duh. Tuzing kan cam hmannak ai thlengmi tete um caah kha caan kha ka vun remh ta lai. Praise and worship a dih in nau chuah lawm thlacamnak le member thar thlacamnak kha senior nih a rak hman te lai. Cun chawca thlacam solo ah khan Salai Zahei Lian si loin upa Mawng Hlah tu a rak si te lai. Cun zapi hla 457 kha si loin 453 tu kha a rak si te lai. Bawipa ṭihzahnak in kan zapi dir in keimah nih tuzing pumhruaitu ding kai thimmi Baibal ka vun rel lai. Ka rel dih in kan zapi pum-apnak sual ngaihchihnak siseh, zarkar khat chungah kan hmur kan ka in siseh, kan kutke in sual palnak a tuahmi vialte siseh, siseh ngaihchihnak thlacamnak kan neih hna lai ti kha vun chim ka duh. Tuzing kai thimmi Baibal Isaiah a ngan 40, a hme 30 in 31. A nohmi hmanh kha an tha a der tawn i tlangval hmanh kha an tha a ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la. Mupi bangin an zuang lai, an tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a dih lai lo. Kan zapi pum apnak thlacamnak nei usih. Van le vawlei a sertu kan biakmi kan Pathian, hmasa na min thangṭhat in um ko seh. Maw Bawipa tuzing caan ṭha nangmah nih na kan serpiak i nangmah thangṭhat dingah hika hmun in Bawipa nangmah nih na kan phanhter lawng si loin Bawipa tu caan ah online Zoom in a rak pum khomi tampi an um ti zong kha kan theih caah na cungah kan i lawm ko. Cu lawng si lawng Bawipa zarh khat chung na fale kan ṭhut kan dirnak ah kan hmurka in sualpalnak kan kutke in siseh kan thinlung kan ruahnak in sualpalnak kan tuahmi vialte chim cawk lo a si. Cucaah cun Bawipa nangmah nih kan ngaithiam law nangmah nih Bawipa cu kan sualpalnak le mi cungah lungfahnak kan chim sualmi kan tuah sualmi vialte cu kan ngaithiam hram ko tiah na sinah thla kan cam. Cu lawng si lo Bawipa zarh khat chung na fanu le na fapa le Bawipa an siangkainak le an rianṭuannak kan umnak cio ah nangmah nih na kan umpi i na kal kilven i Bawipa kan i lawm tuk hringhran ko. Bawipa sualnak chung kan pil cu amah lio zongah nangmah nih cun Bawipa cu sualnak chungin thla tla loin nangmah nih Bawipa na kan kawh ṭhan i Bawipa cuticun nangmah lei ah Bawipa karhlan duhnak thinlung na kan pek ṭhan ca zongah Bawipa kan i lawm. Bawipa nih ni caan ah Bawipa kan sual kan palnak hi hmur laka in chim cawk rel cawk a si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah sihmanhsehlaw nangmah nih cun Bawipa na kan ngaithiam i atu bantukin tu caan ah Bawipa na hmai ah rat in nangmah thangṭhatnak caan kan nei ah Bawipa kan sual kan palnak vialte kan ngaithiam hram ko. Bawipa cu lawng si loin nihin nangmah kan i thangṭhat dang ah Thlarau Thianghlim in kan telpi law kan camhmannak a hram thawk in a lai a dong tiang nangmah kutchun ah kan i chan a kan khamtu na fa Jesuh min in thlan cam Pa Pathian. Amen. Chan tha kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan zapi tein lungthinom tein Bawipa kan thangṭhat hna lai. Ka. vialte ah ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, neitu a si. Aw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu lawn u. Aw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei ka philh hna. Ka sualnak vialte ah ka ngaihthiam. Ka sualnak vialte ah ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, neitu a si. Ka sualnak vialte ah ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte ah ka damter. Ka sualnak vialte ah ka ngaihthiam. Ka sualnak vialte ah ka damter. Ka sualnak vialte ah ka ngaihthiam. Ka sualnak vialte ah ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, neitu a si. Hallelujah, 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 Amen. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Cawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna. Sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan tuah. Nak nawl le lianngannak le upatnak caan cungah um ko seh. Nauthar caah thlacamnak kan ngei ta lai. Online in campiak si zaangfahnak tein ka thlahpiak dingah kan nawl hna. Bawi Cung Nung, Ni Hlei Ṭial, an fa Vincent, Bawi Hlei Thang, Alawm. Ngakchia pate Samuel cu pum in siseh, Bawipa le minung hmaiah duhnung te a ṭhang lengmang ti kan hmuh bantukin zulawng simi kha ngakchia cu cawnpiak law upa tikah a pialtak lai lo. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro vialte ah ro sung bik Pathian thluachuahmi an si. Thlangcam lai. Bawipa kan Pathian, kan lam tuk hringhran. Na fapa Bawi Cung Nung le na fanu Ni Hlei Ṭial sinah Bawipa Vincent Bawi Hlei Thang thluachuah na pek hna caah kan lawm tuk hringhran. Atu ah hin na sinah ka vun chuahpi. Maw khuazing Pathian hi na fapa hi thinlung in siseh, runang siseh, dinang siseh, fenang siseh, pumin siseh, ṭhante hram ko ti kan in nawl ko. Bawipa cucaah cun Moses nih Israel mi hna sinah bia cah ta bantukin thei hmanh maw Israel Bawipa lawnglawng hi na Pathian a si. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thang dihlak na daw lai te na fale kha na chim tawn hna lai tiah a ti bantukin hi bu cung siseh ni hlite siseh an fa cungah hin Moses nawlbia bantukin Bawipa an dawtnak kha an chim peng kho nakhnga nulepa ṭuanvo a simi an tlinh kho nakhnga Bawipa an ca thla kan cam. Hi an hi an fapa a ṭhan hnga ding le dunung te ṭha hnga ding le vawlei cungah Bawipa nangmah muikeng si kho nakhnga tiang zong hi thluachuah pe hram law cuticun Bawipa amah innchungkhar hna zong hi nangmah lei ah nikha hnu nikhar ka hlami le an zumhnak thlarau ah ka hlan chem si kho nakhnga zaangfah ko hna law pawcawmnak zong ah an kawhnak ah chuah pe hram hna law hi an fa thawngin maw ka Pathian khuaruahhar na dawtnak na velngeihnak nak le tha chin pakhat hnu pakhat a rak thim kho nakhnga zaangfah hna law umpi hram ko hna ti hi na fapa Jesuh Khrih min in thla kan cam. Amen. Chungtel thar thlacam ka van pe rih lai. Pi Ca Pen hmaichuah dingah zaangfahnak tein kan sawm. Kan Khrihfabu ah hi bantuk tein ka zaangfah i thla fatin te kum fatin te member thar kan chapmi hi kanmah pakhat hmanh nih fana tel lo kanmah ṭhana tel lo Bawipa nih hin hi Khrihfabu a dawt caah a ka zaangfahmi an si tete kha hika hmun ah hin hung chim ta ka duh. Pi Ca Pen zong American a phanh ah Sarlona tein ZBC Khrihfa phung ning the bantuk tein hi Khrihfabu ah thazaang ka lak lai. Hi Khrihfabu ah Pathian ṭhatnak ka chim ve lai. Hi Khrihfabu hmangin Bawipa ṭhatnak le a pennak hi ka upi ve ko lai tiah zumhnak ruahchannak he Member form na kan pek caah kan i lawm tuk ti kha hika hmun ah hin vun chim ta ka duh. Khrih cu lu a si i amah cungah cun pum cu ning pinah khing. Pum chung i ummi hliah le cang vialte hna nih pum cu kekkuai loin an ṭem an ṭawn i pum chung ummi nge hna nih anmah le an tuah awk cio an tuahnak thawngin pum cu ning pi tawng a ṭhang ti kan bantukin hi Pathian bia hi zumtu kan dihlak cungah hin kan tlangtar zong ah si ka dung ngai. Khrihfabu ah hin ngei tampi kan um i kanmah le kan ngei cio hi kan ṭhanser ahcun upi ṭhang lai i cucaah nannih cu nan dihlak in Khrih pum kha nan si pumpak cio kha nan si thla ka cam lai. Bawipa kan Pathian kan i lawm tuk hringhran. Hi Khrihfabu hi na hmai ah kan tling lo, kan tlak lo. Sualmi nih hruaimi kan si i sualmi member lawng te kan si. A tlamtling lomi nih Bawipa hruai si i a tlamtling lomi lawng te member kan si. Ka Pathian hi Khrihfabu chungah hin nangmah lawng an tawntu le a tlingmi hohmanh kan um lai lo ti kan i fiang tuk. Cucaah Bawipa ka Pathian sihmanhsehlaw na kan ton ka zaangfah i kan tlamtling lo bu tein Khrihfabu hi kum khat na kum khat member na ka cheu lengmang i hi zong hi na dawhnak le na va ngeilak khuaruahhar Pathian sinah kha a thar in khan te than lengmang i zumtu vialte le member vialte member vialte hna zong nih hin nangmah sinah zungzal in aa lawm kan si khawh nakhnga thla kan cam. Atu zongah na fanu Pi Ca Pen zong hi Khrihfabu a hmang in hi Khrihfabu hmang in Bawipa khuaruahhar na dawtnak le na velngeihnak le na sunparnak kha langhter ve awkah hika hmun ah hin ka Pathian chungtel fang kan pek cang. Bawipa cohlang hram law hi na fanu hi damnak pe hram law ṭhawnnak pe hram law maw ka Pathian America ram a phan tikah hin a phantertu nangmah na si bantukin a zohkhenhtu zong nangmah na si lai. Hmailei nunnak vialte zong nangmah na si lai caah Bawipa na kut ah kan chan ko. Pumsan ṭhanter, thinlung ṭhanter, rawn ṭhanter, Bawipa hngal khawh le thuh khawh a si lomi na thlarau biatlung kha Bawipa pe lengmang hram law cuticun hi vawlei cungah hin nangmah duhnak le nangmah nai bu tein nunnak hman khawh i Bawipa nangmah sin a zungzal in aa lawmmi na fanu si khawh nakhnga siseh Bawipa thluachuah ni za he lamhruai law thinlung damnak pumsa damnak pe hram law ka Pathian cuticun innchungkhar ah Bawipa thluachuah bawm hal bu tein nun khawhnak nun khawhnak hnga zong siseh hi vawlei cung a tang rimi nunnak vialte zong hi maw ka Pathian nangmah sinah lawmnak chimnak in hmang pek kho nakhnga zaangfah law lamhruai law umpi ko tiah na fa Jesuh Khrih min thla kan cam. Nihin chun ah chuahkeh hrinnak le member thar in member kan chaptu kan Pathian sinah lawmnak chim usih. Mah kan pi kha a thim nan tampi cang. Sonan na chong ngai cang. A khua cu ruan a si. I hika David pu kan ti. David Salawai. Ya. David a pa i nu. No. David a pi nu si. Ka ka pa zongah palo zongah. A ṭhat a ṭhat ko. Kan zapi Pathian ṭihzah bu tein dir hna usih. Tuzing kan rel hnga dingmi Sam number 4 in 5 a dih tiang si lai. Kan zapi tein kan rel hna lai. Ka au tikah ka leh tuah, Maw Pathian a ka chantu, harnak chung i ka um tikah nangmah nih na ka bawm tawn. Atu zong ka zaangfah law ka thlacamnak hi ka theipiak tuah. Annih minung hna, zei can dah nan ka serhsat lai? Zei can dah santlai lo thil kha nan duh lai i hi bia kha nan dawi lai? Bawipa nih amah ta si awkah a ka thim i ka au tikah a ka thei ti kha philh hlah u. Ṭihnak ngei u law nan sualnak kha ngol hna u. Thil hi nanmah lawng tein nan innkhaan chungah thukpi in ruat tuah u. Bawipa cu a hmaanmi raithawinak kha pe u law amah cu i bochan tuah u. Thluachuahnak hmu u si law ka hei duh hringhran dah a ti an um. Maw Bawipa, ka cungah zaangfahnak run ngei ko. Nangmah nih lawmhnak na ka pekmi cu din awk zu tampi a ngeimi le ei awk rawl tampi a ngeimi hna an i lawmhnak nakin a ngan deuh. Ngam tein ka it lai i kaa hngilh fawn lai. Bawipa, nangmah lawnglawng nih him tein na ka umter. Maw Bawipa, ka bia hi ka ngaipiak hna law ka aihramnak hi ka theipiak tuah hna. Ka siangpahrang le ka Pathian, ka thlacamnak hi ka ngaipiak tuah. Bawipa, nangmah sinah thla ka cam lai. Zinglei ah ka aw kha na ka theihpiak. Nisuahka te ah ka sinah thla ka cam tawn i na ka lehnak kha ka hngah tawn. Nang cu ṭhatlonak tuahnak ah aa lawmmi Pathian na si lo i na hmaika ah ṭhatlonak umter kha na duh lo. Mi porhlaw cu an khangkhang i mi ṭhalo cu na hua hna. Mi chimmi cu na hrawh dih hna i mipuarhrang le milinghmang cu na nautat hna. Sihmanhsehlaw kei cu na dawtnak a nganmi thawngin na inn chungah ka ra lut kho. A thiangmi na biakinn chungah nangmah kan biak khawh i na hmaiah ka kun kho. Bawipa, na hmui ka ngei, na duhnak tuah awkah ka hruai law na lam cu ka zulh khawh nakhnga na hmaiah na lam cu phiatter ko. Ka ral nih an chimmi bia cu hmanh ah zumh khawhmi bia an si lo. Zeicahtiah annih cu mi hrawh lawnglawng kha an duh. An kaa cu thil in thlan bantuk a si i an bia cu hlennak bia le nalnak bia lawnglawng an si. Maw Pathian, annih cu sual khawh hna law dantat hna. An i timhmi thil ṭhalo cu tlinter hlah. An sualnak a tam ca le nangmah an in doh caah annih cu na hmaika in ṭhawl hna. Nangmah ah ihnak a hmumi cu an i lawm lai i lawmhnak in hla an sa zungzal lai. Nangmah an dawmi cu na huhphenh hna. Nangmah thawngin lawmhnak taktak an hmuh. Bawipa, na nawl a ngaimi cu thluachuah na pek hna. Na zaangfahnak nih phaw bantukin na huhphenh hna. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hlan ah Baibal Thiang ka van rel ta hmasat lai. Exodus 25 a hme 15 bia khan ahohmanh ka hmai ah kutput ngei loin nan chuak lai lo. Cun Leviticus ngan 27 hme 30 ah ramchung thil cheuhra cheukhat vialte cu ramchung i thlakmi thlaici a si ah thingkung hna theitlai an si ah Bawipa ta a si, Bawipa ca i a thiangmi a si. Cun Rel, rel rih ko lai. Malakhai ngan pathum he pahra cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu. Cun kin chungah cun rawl um seh, ka hneksak tuah ngat u. Van innka cu kan hun piak hna le hun piak hna lo, thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo, zoh tuah ngat u tiah ralkap pu Bawipa nih a ti. Cun chanrelnak pakhat ngan 29 hme hlei li bi hin zeitintiah zeizong vialte cu nangmah sinin rami an si i kan in pekmi hi nangmah ta an lila an si. Kan Cathiang ram nih Bawipa nih pakhat cio kan caah thar chuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam lai. Hallelujah cungnung bik Bawipa kan Pathian zaangfahnak na vel na dawtnak he lianngan thung sang kau thangṭhatnak upatnak sunparnak lianngannak vialte hi zungzal in na ta si ko seh. Bawipa na takpum a simi ZBC Khrihfabu hi Bawipa na dawt. Mualpho na chia lo ningzak in na chia lo. Ni tiang na thiang lam na hruai. Bawipa Khrihfabu pum chung i ummi chungtel pakhat cio kan nunnak zong hi nangmah nih Bawipa thluachuah na kan pek. Na mitmu falai bantuk na kan kil, na kan ven. Kan tuah kan ṭuannak le kan kawlhawlnak zongah Bawipa nangmah nih thianghlau na kan umpi. Bawipa kan in khawh lomi le kan tuar khawh lomi tukforhnak le hnawhnak ṭihnung ral phun zakip chung Bawipa na kan kham i nihin na thawh ṭhan ni sunglawi na ni thiang hna zong hi Bawipa Nangmah biak kho le thangṭhat kho in na biakinn thiang chungah mipum na kan hruai lawng hmanh si loin tu chun zong Bawipa online in nangmah an biatu le thangṭhattu state dang le hmun dang ka dang mi vialte hna zong na hmaika Bawipa kan i pumh tikah Hallelujah ka Pa nangmah hmaika in Bawipa thluachuahnak tampi kan hmuhmi chungin kutput Bawipa siseh Cheura cheukat nangmah ta si ti hngal in nangmah sinah rak pum vialte hna le Bawipa mission rianṭuannak le Khrihfabu Bawipa building ca te hna herhpawinak ah Bawipa siannak thinlung te he a rak petu vialte hna an nunnak ah nangmah nih Bawipa lamhruai hna law tuchun hin Bawipa nangmah sinah raithawinak a pechantu vialte nunnak zong hi a thiang le rimhmui na cohlan i maw ka pa le Pathian Bawipa pekchanhmi raithawinak vialte zong hi Bawipa nangmah nih Bawipa thiang nan kan cohlan piak ding ca le na sunparnak a langhnak hnga ding ca Bawipa sisehlaw petu santu vialte hna cung zongah Bawipa a let tampin thluachuahnak an tinco ṭhan nakhnga ding caah nangmah nih in kawlhawlnak le an tuahṭuannak thluachuah pe hna law daihnak umpi ko hna tiah an ca thla kan cam i min lianngan Jesuh min chuah pek hna. Na Khrihfabu nih Bawipa hi chawlva kan hmannak zong hin a lamkip in Khrihfabu ṭhancho i rau lei ah saltangmi hna le Bawipa zumhnak lei derthawmmi hna le Bawipa lawmhnak thanuamnak Bawipa nei ti nangmah nei ti lomi hna zong nih lawmhnak thar an hmuh i Bawipa na sunparnak ding caah Bawipa nangmah lila nih thluachuah na pek ṭhan ding caah na kut thiang chungah hi chawlava hi kan in chanh kan Bawipa Jesuh Khrih min thiang in lunglawm tein thla kan cam kan Pa le Pathian. Amen. Tuzing caan ah ka thinlung ah a rami cu pakhat te vun chim ta ka duhmi cu keimah ka ra dir tikah hin a khuaruahharmi zong nan pah kho men. Senior pastor pa nih hin caan a ka pek tikah hin a cungah ka lawm tuk hringhran. Ka thinlung ah bia a rami cu midang sinah selaw Pathian nih a ka chim an ti kho men. Natein kei cu ka thinlung a rami cu zeitin a si ti ahcun senior pastor pa hi ka zoh lengmang tikah hin culture nunphung hi a dirpi taktakmi a si ti kha kan zapi thei ciomi a si. Cucaah cun keimah hi kan chacha hin khuamachel te ah solo hna Pathian thangṭhat dingah nan ka thiat i ki ṭha tein lai le bantuk te khin nunphun te kha a dirpimi ka si ve timi te kha vun chim ta ka duhmi si. Cu ruangah cun tu zing ah hin a naupa hi a ka thiahmi si ko timi kha vun chim ta ka duhmi si. A kan khamtu Bawi Jesuh nih khamnak thawngṭha bia phuang ding in a zultu hna sin nawl a pek hna. Zam lo te le ralṭha lungkam loin Bawipa khamnak thawngṭha bia cu an phuan. Nang na Bawipa nih rian ṭuan an fial, nang na ṭuan lai maw Bawipa rian cu? Atu tho law Bawipa rian cu ṭuan dingin na mihlun sinak vialte cu kaltak in Bawipa khamnak in i thuam ve cang tuah. Bawipa caah ṭuanmi hna le a pum tiang aa pemi hna khi vawlei porhlaw ruam kainak si ti loin Martha thihnak le sifah phunkip an tuar an lung a tling Bawipa cu an thangṭhat. Nang na Bawipa nih rian ṭuan an fial nang na ṭuan lai maw Bawipa rian cu? Atu tho law Bawipa rian cu ṭuan dingin na mihlun sinak vialte cu kaltak in Bawipa khamnak in i thuam ve cang tuah. Pathian nih sunparnak co ko seh. Thlacam u sih. A kan dawtu kan Bawipa, tuchun caan ah hin na kan zaangfah i kan derthawmnak le kan chambaunak rel cawk lo he Bawipa thluachuah na kan pek i hi bantukin na ke hram ah na bia le na hla le chawva le thlacamnak le Bawipa Na biatak in thlarau tirawl na kan hrawmh caah kan i lawm tuk hringhran. Maw kan Pathian Bawipa, na ke hram ah kan ra. Nangmah tel loin kan tuah khawhmi zeihmanh um lo caah Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Khrihfabu hi nangmah ta a si i na thisen in na cawkmi a si, thluachuah na pek i na zohkhenhmi a si. Bawipa, atu caan ah taksa dam lo ruangah na kehram ah hika tlang thiang ah hin a chuak kho lomi kan unau tampi an um. Cancer in siseh, zawtnak dangdang in siseh, a kum in siseh Bawipa a thla in siseh siizung ah siseh inn ah siseh aa thlop cuahmah mi kan chungtel kan nul kan pa tampi an um. Maw kan Pathian Bawipa kan zaangfah hram ko. Cu bantukin anmah le zawtnak cio in siizung ah siseh inn ah siseh aa thlopmi vialte nangmah nih umpi hram ko hna. Sibawi te nih nurse te nih an zohkhenhnak vialte thluachuah na kan pekpiak i a rauh hlan ah damnak tlamtling an hmuh cio khawh nakhnga na pum cungah cancer zawtnak pakhat hmanh um ti lo, na pum cungah zawtnak dangdang pakhat hmanh um ti lo, na dam hirhiar cang timi thawngṭha kan theih khawh nakhnga zong Bawipa a zawmi pakhat cio an nunnak in nangmah sunparnak langhter hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa tuchun caan ah hin kan ram ca zong ah thla kan cam. Kan ram zong a hrum ainak a sau tuk cang. Kum 70 reng lo Bawipa ralkap hna nih an uk i atu zong ah hin an ṭhutdan a feh khawh nakhnga phunghram in an i ṭem chih i Bawipa hriamnam in mipi an thah an nawn i cu bantukin kan Pathian Bawipa ram le miphun nih Bawipa a herhmi an duhmi federal democracy sinak ding caah an hna an i phihkanh i Bawipa ram chungmi duh tawk in an thah hna. Mifim mithiam mitikho hruaitu ṭha tampi an tlaih hna i thong an thlak hna i an thah hna i ngakchia hna fapawi hna tarnu tarpa hna zong thlu loin tha le nawn in thongthlak in khuansa Bawipa kan zangfah hram ko. Ram chungah tlangcung hriamtlai vialte siseh, PDF vialte zong siseh, ralkap vialte hna zong cabuai cungah ṭhut in federal democracy ram an ser khawh nakhnga na kut kan sampiak hram ko tiah kan in sawm. Kan Chinland cozah zong thluachuahnak kan pekpiak hram ko. Chin ram chungah miphun tlawmte, mi tlawmte a simi, rambi te a simi ah cozah pahnih hna in dir hi ningzah kan si caah Bawipa Chinland government chungah an dihlak in an i fonh khawh nakhnga ralkap pakhat chungah an dihlak in Bawipa rian an ṭuan i ral rampi an zohkhenh khawh nakhnga zong Bawipa kan Pathian kan zaangfah hram ko. Tuchun ah hin America ram ca zong a thla kan cam. Hmaizarh lei in Bawipa President thar le a hlun rian i channak um cang lai. President thar nih aa thimmi Bawipa a fialmi hna cabinet vialte si hna seh, Bawipa state kip governor vialte si hna seh, palek vialte zong Bawipa nangmah nih zaangfah hna law America ram a himtertu, a ṭhawntertu, a ṭhantertu ah ser hram ko hna, a daihtertu ah ser hram ko hna. Atu ah hin California ram ah Bawipa fakpi in mei a kang i inn thong tampi vutcam ah ai chuah cang. Minung tampi nunnak a liam cang. Bawipa hmih khawh loin a al thluahmah cang. Cucaah Florida, California ram chungah mei a kang cuahmah mi zong Bawipa meithattu hna nih an si khawh chungin an thahnak zong ah zaangfah hna law a rauh hlan ah mei an hmih khawh nakhnga Bawipa zaangfah hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa President thar le cabinet vialte hi vawleicung ram pumpi ah daihnak phortu an si khawh tiang zong thluachuah pe hram ko hna. America ram chungah hin daihnak in kan lam kan hruai law kan ralpa miṭhalo pa terrorist kut zong in kan himter law Bawipa kokek harnak zong in kan himter hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Bawipa tuchun caan ah hin Khrihfabu zong thluachuah na kan pek. Sianginn a kaimi kan fanu kan fapa vialte zong fimnak chap chih hram ko hna. Doctor tampi kan pe law, engineering tampi kan pe law, scientist tampi kan pe law, Bawipa Na rianṭuantu ram hruaitu tampi kan pe hram ko tiah kan in sawm. Muidawh pumrua ṭha thazaang ṭhawng tampi kan pe hram ko. Kan fale vialte hi nangmah an ṭihmi an si i nulepa lawmhtertu an si. Khrihfabu le miphun hmaihngaltertu an si khawh nakhnga zong Bawipa sianginn a kaimi kan fale vialte thluachuahnak kan pekpiak hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Rian a ṭuanmi vialte zong thluachuahnak pe hram ko hna. Chungkhar pawcawmnak ding ruangah state dang ah arzuatnak ah siseh, sushi tuahnak le thingthei ahnak ah siseh, khuachung in sushi a tuahmi, thingthei ahmi, dawr a tuahmi, private business a tuahmi vialte thluachuahnak pe hram hna law company kip ah rian a ṭuanmi vialte zong nangmah nih umpi hram ko hna. Anmah le an rianṭuannak cio ah Bawipa na hmai an in hmuh i na aw an in theih i nangmah he cat loin bia an ruahnak hmun a si i chungkhar pawcawmnak khim an hmuh i ngakṭah sifak le tihal rawlṭam cawmkengtu an si tiang thluachuahnak pe hram ko hna. Rian a ṭuanmi vialte nih hin Bawipa cheuhra cheukhat hi Bawipa chaw a si ti hi an pem i zeitik ah dah lakha ka chuah lai i Pathian chaw hi Bawipa hmaika ah ka chuahpi lai ti aa ngeih zungzalmi an si i an rianṭuannak hi peknak nun le thangṭhat nun le thlacam nun in an ṭhannak hmun ah kan serpiak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa, tuchun caan ah hin na fale na ke hram ah kan ra, mipum in siseh, online in siseh, na ke hram ah Bawipa kan rak rat tikah hin kan in pekchanmi na hla thiang thlacamnak le chawva le na thawngṭha biatak na ti na thi le na sa kan i hrawmmi vialte hi pumpak cio kan ca le chungkhar le Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Thisen cu a si. Dingmi tlangtar si i nan vun ka sak piak chung ca khan kai lawm tuk timi zong kha van chim ka duh. Kum 2025 kum thar a zarh hnihnak a si i hi ah hin thawngṭha vun chimnak caan sunglawi ka hmuh tikah kai lawm taktak. Damnak, nunnak caan ṭha ka petu Pathian ka thangṭhat i worship committee cung zongah kai lawm timi kha pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. Nihin chun i kan ruahṭi dingmi cu Korin cakuat pakhatnak dal 12 chung te hi si i hi nih ai tinhmi cu Khrih ah hin unau kan si, pumkhat kan si, pakhat kan si timi Paul nih Korin Khrihfabu hna an rak buaibai lio i ca a kuatmi hna kha hrawmh kan duhmi hna si. A Baibal ca kha kan chim pah ah khan a herh ning in ka rak rel thluahmah lai i Baibal ca ka vun rel lai lo, kan vun chim tik tu ah khan kan vun rel thluahmah te lai. I Korin cakuat hi aho nih dah ṭial tiah Baibal thiammi hna nih an hlathlai tikah le cun amah a Baibal ca chung lila ah hin aa ṭialmi zoh tikah hin Paul nih a ṭialmi si. Paul nih Korin Khrihfabu hna i ca kuatmi hna si ti kha kan hngalh khawhmi si. Paul nih hin kan Baibal ca Biakam Thar chungah hin cauk 13, cakuat 13 a ṭial i mah chungah hin Korin cakuat hi a cakuatmi lakah theihtlei ngaingai a simi a si i cu chungah biapi taktak Khrihfabu caah zumhnak ram i kan nunnak ah Khrihfabu ai cawmnak ah a biapi bik a simi dawtnak timi kong kha dal 13 chungah khan a ṭial i cucaah cun hi Korin cakuat hi Biakam Thar chungah hin Paul nih cauk a ṭialmi tampi Pathian nih thawchuahmi chungah hin a biapi taktakmi pakhat si ve tiah Baibal thiammi hna nih an timi si. I Korin khua kong hi a tuanbia tawite in chim ka duh. Korin khua hi Greek ram chungah a rak ummi si i Akhaia timi peng ah a ummi a si i khuahlun ngaingai a rak si, khualian ngan ngaingai a rak si. Tikulh khi Gulf timi Pinle kuih timi a um i mahka i tlang a ummi cung te ah hin an tlakmi khua a rak si i ṭhat zong ṭha ngaimi khua a si. Sihmanhsehlaw a minthannak cu Korinth khua cu mirum umnak, misual tampi an umnak, miphun tampi cokroi in an umnak a si i Rumnak le dawhnak lei in a minthan lawng si loin sualnak lei hrimhrim ah hin a min a rak thang tukmi khua kha a rak si. Mah hihi BC 146 lio ah hin Lucius Mummius timi Rome ralbawipa nih hin Greek ram si ko nain a rak tuk i a hrawh dih cikcek i a rawk ning piin khan an kaltakmi a si. Mi nih khuasak loin an um lengmang i kum zakhat a rauh hnu ah hin Julius Caesar timi Rom ralbawi ṭhiamṭhiam nih hin cuka khua cu a remh ṭhan i khuapi a vun ser ṭhan i Korinth khua cu an remh ṭhan. Mah nak khan Rom kut tangah an um i Roman colony timi Rom uknak tangah khan Akhaia peng chungah khan a rak ummi khua kha a si i mah lio ah hin Julius Caesar nih hin ralkap tampi a rak ngeih hna i mah ralkap pension vialte kha khua a sermi ahcun Korinth khua ahcun khua sakter hna. Cun chawleh chawhrawlnak ṭha tukmi si caah chawleh thiammi le chawhrawl thiammi vialte minung tampi kha an ra i cuka cun khua an sa. Cun Judah miphun pawl zong kha cu lio ah cun chawlet chawhrawl siseh a phunphun in an ra cio mi tampi Korinth khua ah khua an sa ve. Phoenician timi miphun, Frisian timi miphun le nichuahlei in a rami miphun dang tampi Gentile miphun kha tampi an um i miphun tampi chawkroi in an umnak khualram si. An biaknak cio kha an rak i put i cun Greek mi hna nih an sunsak ngaingaimi an pathian Aphrodite an timi Aphrodite an timi khuazing nu Goddess of Love dawtnak khuazing nu ti an timi pathian nu ti an timi kha Acropolis timi tlang cung te ah khan temple an sak piak i cuka ah cun hlawhhlang thiangmi sacred prostitutes timi mu hlawhhlang a thiangmi an ti le biakinn ah an umter hna i minung thongkhat kha nu thongkhat kha an chiah hna le zanlei fate kha an i ṭap an i ṭap i tlang cung cun an rak ṭum i zalam kip ah khan tlangval kha an bawh hna i an i zuar i an hmuhmi tangka kha temple ah an put i cuticun khua rak sami khua an si. Cucaah mah lio ah cun phungthluk bia an rak ngei i pa menmen lo nih cun Korinth khua cu tlawn khawh si lo an ti. Pa sawhsawh nih Korinth khua cu tlawn khawh a si lo tiah an rak timi khua a si i sualnak palnak a tam ngaimi khua a si. Mah khua ah hin Paul hi Macedonia peng ah missionary mission trip a kal i harnak ei in ni thah an zalh caah khan a tli. A tli i Athens a va phan i Athens in khan Korinth khua lei ah khan a va lan i mah lio ah khan Claudius timi Roman Emperor, Roman uktu bawi Claudius nih a rak ṭhawlmi hna Aquila le Priscilla annih kha Rom khua in a rak ṭhawl hna i Korin khua khan khua an rak sa. Mah hna sinah cun Paul cu a va phan i thla 18 kum khat le kum khat le a cheu mah kha cun an sin te a um. Priscilla le Aquila cu thawngṭha bia an chim i zumtu an si i puan thlam te an sak i mah ka cun saphaw angki an ṭhit i kedan kha an ṭhit. Paul zong cu anmah pawngte ah thlam a sa ve i mah ka cun kedan kha a ṭhi ve, angki saphaw angki te kha a ṭhit ve. Mah bu cun thawngṭha bia kha a chim a chim tikah Sinakok timi Judah mi hna an i pumhnak biakinn ah khan a chim tawn i Christmas an timi Sinakok uktu a hruaitu pa hi a piangthar. Mah nak cun Korin khua ah hin Khrihfa kha an karh ngaingai i Timote le Silas kha amah sinah an ra ve i an pathum cun Priscilla le Aquila he biatak tein Korin khua ah khan Khrihfabu kha an rak ser. Kum khat le a cheu um hnuah khan Syria ram lei ah a kal i Korin khua kha a chuahtak. I cu Paul cu a voi thumnak mission trip zahan nai i Sa Allen te ho Mexico i mission trip an kal bantuk khan Paul kha khual he a rak tlawng tawn le a voi thumnak mission khualtlawnnak in Efesa khua a phak a cam chungah hin Kholo-i timi nu le a chungkhar Korin khua in an rak phan i Korin khua cu a buai curh ko. Khrihfabu pawl an buai. An a ṭhen dih. Mi cheukhat nih kei cu Paul ṭanhmi ka si an ti. Mi cheukhat nih kei cu Peter a ṭanhmi ka si an ti. Mi cheukhat nih kei cu Apollo ṭanhmi ka si an ti. Mi cheukhat nih kei cu Khrih a ṭanhmi ka si an ti le an a si ciammam le an a ṭhenṭhek dih cang an ti. Cu lawng si lo, Thiang Thlarau laksawng kan co an ti i mi cheukhat nih holh theih lo an holh, mi cheukhat nih mizaw an damter, mi cheukhat nih khuaruahhar thil an tuah, mi cheukhat nih mi an bawmh. Asinain mi cheukhat nih khan spiritual pride timi thlarau lei ka porhlawtnak an ngei i keimah ka sang deuh, keimah hi thlarau ngan deuh a comi ka si ti phun in anmah anmah kha an i thleidang i cuticun buaicur in khan an um ko. Patung pawl, na tung pawl nih nupi ngeih, pasal ngeihnak kongah an buai. Cun raithawinak sa ei le ei lo kong, lungthian thian lo kong hei ti bantuk te hna ah an buai. Cucaah cun ningcang lo piin an um ko cang ee ti kha Paul kha an chimh tikah a ngaihchia tuk i Korin cakuat pakhatnak hi Efesa khua in AD kum 50 le kum thum le 50 le kum nga karlak ah hin a rak ṭialmi a si tiah Baibal thiammi nih an chimmi kha a si. Mah kha mah kha Korin cakuat ai thawknak a si i Paul nih Dal khatnak in khin nan rel i dal 11nak tiang nan rel si si ahcun khamhnak kong, Jesuh biapitnak kong le Pathian vel thawng in khamh kan sinak le fimnak nan ti lengmang mi vawlei fimnak santlaih lo ning le cun fimnak taktak kan timi cu Pathian a fimnak kha si i Pathian hruhnak hi minung fimnak a fim bikmi nakin Pathian a hruhnak bik zong khi a fim deuh rih. Pathian a der biknak kan timi khi minung a ṭhawngmi hna an ṭhawn biknak zong in a ṭhawng deuh rih ti bantuk te hna kha Paul nih khan ṭha tein khan a vun chimmi hna kha si. Dal 12nak chungah cun Thiang Thlarau laksawng kong i an buaimi le Khrihfabu an i ṭhennak kong ah zeitindah pumkhat an si ṭhan khawh lai timi piahtana phisinnak caah khan a kuatmi hna si ti kha si. Cucaah dal 12 chung kha a rel bak in ka rel lai. Ka chim theng lai lo. A ṭha tuk ngamsam hrihfiah awk zong hi um tuk lo tiah ka ruah. A rel bak ka rel lai. Ṭha tein nan Bible ca kau law rel cio hmanh u. Kan rel ṭi hna lai. Ti tikah keimah lawng nih awring ka rel lai mu. Thiang Thlarau sinin ka hmuhmi laksawng kong ah Thiang Thlarau sinin kan hmuhmi laksawng kong ah hngalhter kan duhmi hna um. Nannih cu lawkih mi nan si lio ah khan nunnak a ngei lomi sisal a rak sisal nih a rak in uk hna kha nan hngalh i cu sisal nih cun a ping ah an hruai zungzal hna. Cucaah cun Pathian Thlarau i a hruaimi hna nih cun Jesuh cu chiat ko seh an ti kho bal lo i Thiang Thlarau i a hruai hna dah ti lo ahcun Jesuh cu Bawipa a si an ti kho pek lo ee ti. Mah hi zeidah a si? An pumsa duhnak in atu nai ka chim lengmang mi sual sualnak cungah khan lawki an si lio ah an rak i bualcel tuk cang. Khrihfa an si tik zongah kha bantuk sualnak nih a tukforh tuk tik hna ah khan kha Paul nih thazaang pek mi hna si i anmah anmah na thleidan. Anih cu thlarau ngei lo, anih cu vei Pathian hngal lomi si ti bantuk pungsan in an timi kha Paul nih phisin a duh tikah Pathian Thlarau nih a hruaimi hna nih cun Jesuh cu chiat ko seh an ti kho bal lo i Pathian Thlarau nih a hruai hna dah ti lo ahcun Jesuh cu Bawipa si an ti kho pek ve lo ee tiah a ti. Dawtmi u le nau hna nihin hi Khrihfabu chungah mi tampi kan um i kan al ngai rua tiah ka ruahmi le kan zohchuk nawn rua tiah ka ruahmi cu na piangthar ma piangthar lo ti hi kan hal ngai le kei ka hmuh ning ahcun Khrihfabu ah a um cangmi cu kan piangthar dih. Jesuh cu bawi a si tiah kan zumh i tipil kan in caah member kan lak i Khrihfa kan si caah hin kan dihlak te mi piangthar kan si. Ṭhantu kan herh. Jesuh mui lo chin lengmang ah ṭhantu kan herh tiin kei cu ka zumh. Paul nih hin Jesuh cu Bawi a si a timi paoh cu Thiang Thlarau nih hruaimi hna an si ti caah Jesuh cu Bawipa si kan ti khawh ve caah hin kannih zong hi Paul nih Pathian fa nan si ko tiah a kan tinak kha theihter kan duh hna. Palinak ah cun thlarau laksawng hi phunphun in um sihmanhsehlaw cu laksawng vialte a petu hna cu thlarau ṭhiamṭhiam kha a si. Rianṭuan hi a ning tampi um sihmanhsehlaw a rian kan ṭuanmi cu Bawipa ṭhiamṭhiam kha a si ko. Rianṭuan khawhnak hi a phunphun in um sihmanhsehlaw cu bantuk rianṭuan khawhnak a petu hna cu Pathian ṭhiamṭhiam kha a si ko. Thlarau kan chung i a um kha phun khatkhat in a lang cio i cucu kan dihlak ca i ṭhatnak ding caah khan a si. Thlarau kan chung um hi phun khatkhat in a lang cio. Keimah cungah a langh ning le sangapa cungah a langh ning ai lo lo. Simon pa cungah a langh ning le Elvis pa cungah a langh ning zong ai lo lo. Ethan pa sinah a langh ning le sungmi nu sinah a langh ning zong ai lo lo i cu bantuk cun nan nih kan nih kan dihlak sin zongah a ummi Thiang Thlarau cu kan chungah um cio ko nain a langh ning ai phun dang ti hi Bible bia a si. Mah khan na theihthiam lo ahcun nangmah an lo lomi paoh kha zei rel lo fawite. Hell ah thlak dih fawite. Mah cu Korin Khrihfabu an buainak si. Cucaah Khrihfabu ṭhatnak ding cio ah khin aa lo lomi kha a kan pek e ti. Thlarau nih cun pakhat cu fimnak bia chim thiamnak a pek i pakhat cu hngalhnak biathuk fiang lakin chim thiamnak a pek. Cu thlarau ṭhiamṭhiam nih cun pakhat cu zumhnak a pek i pakhat cu damter khawhnak ṭhawnnak a pek, pakhat cu khuaruahhar tuah khawhnak a pek. Cun pakhat cu Pathian biachim thiamnak a pek i pakhat cu thlarau sinin a rami laksawng a si maw si lo ti thleidan khawhnak a pek. Cun pakhat cu holh theih loin holh khawhnak a pek i pakhat cu holh theih loin chimmi leh khawhnak a pek. Hi thil vialte a tuahtu hi thlarau pakhat a si. A duh ning bantuk in mi kha laksawng phun dangdang cio a pek hna. A ṭha tuk eh. Mah laksawng petu cu thlarau a si. Laksawng petu cu thlarau a si i amah duh ning tein aa lo lomi laksawng kha mah nu cu mah he aa tlak, mah pa cu mah he aa tlak tiah a ti ning tein amah duh ning tein laksawng a kan pek. Nangmah duhmi laksawng an pe lo ti hi theihthiam pah ve hau. Na duhmi theng khi an pe men lai lo. Nai tlakmi nangmah le Khrihfabu zapi ca a ṭha tiah Bawipa nih a hmuhmi laksawng kha an pek lai. Mah kong hi Chin miphun nih thlarau kong ah kan pemh lo caah thlarau kan co kan ti hnu ah i funnak le i dawtnak le Bawipa sunparnak caah si loin i ṭhennak le bucheunak le rawhralnak kan hman caah hihi Khrihfabu nih biatak tein kan pemh caan a cu cang tiah sawm kan duh hna. A tanglei ah khan Khrihfabu na ṭhennak kong a lungretheihnak kha pum in khan a vun langhter. Kan vun zoh ṭhan lai. Khrih hi nge tampi a ngeimi pum bantuk a si. Nge cu tampi an si ko nain pum cu pakhat a si ko. Cu bantukin kannih vialte zong hi Judah mi kan si ah, Gentile mi kan si ah, sal kan si ah, miluat kan si ah, kan dihlak in pumkhat chungah khan thlarau pakhat nih tipil a kan pek i kan dihlak in thlarau pakhat kha din awkah pek kan si. Pum hi nge pakhat lawng a ngei lo, nge tampi a ngei. Ke nih hin i thawh sehlaw kei cu kut ka si lo caah pum chungah kaa tel lo ti sehlaw cu nih cun pum nge sinak cu ngolter hnga maw? Ngolter hlah. Hna nih hin kei cu mit ka si lo caah pum chungah kaa tel lo ti sehlaw cu nih cun pum nge si cu ngolter hnga maw? Ngolter hlah. Pum hi a dihlak in mit va si tuah sehlaw zeitindah khua a theih khawh lai? Hna va si sehlaw zeitindah rim a theih khawh lai? Sihmanhsehlaw atu an sining bantuk te hin Pathian nih amah duhning tein anmah le umnak hnga ding cio ah khan a chiah hna. Ruahar tuk a fiang tuk. Amah duhning tein anmah le umnak hnga ding cio te ah khan a chiah hna. Kan pum chungah ummi kan kut, kan ke, kan mit, kan hnar, hika i kan organ, kan ruangrai, kan zeizong vialte hi Bawipa nih a sermi si. Kan pum chungah hin a benh viar hna i kan senior nih member ca thlacam lio i a rel bantuk khan pum chung i ummi nge hna vialte cu hliah le cang nih khan kekuai in an ṭem ṭawn hna i pum chung in ummi nge vialte nih an tuah awk hnga simi cio an tuahnak thawng khan pum cu a ningpi in dawtnak in a ṭhang ti bantukin nihin ni ah hin dawtmi u le nau hna Khrihfabu hi Jesuh a pum kan si i zumtu pakhat cio hi kan dihlak hi pum ṭeng kan si. We each of one is part of the body of Christ kan si ti kha a chim. Kan dihlak hi nangmah keimah cio hi zumtu kan si Khrih kha kan bawi ah kan lak cang caah khan nangmah zong kha Khrih ah pum na si ve caah pum chungah khan amah duhning tein an chiahmi si. Nihin kan Khrihfabu ka zoh i board le ministry kan tuahmi hi Pathian Thiang Thlarau nih a rak kan chimh ko lai. Board le ministry kan vun tuah ciammam le ka khin kan structure pi cu OCEC um le mah kha tangpi ahcun board le ministry um i deacon board, CE board, culture board, mission board um i mah cu mission board tangah cun New Life Ministry um i CE board tangah cun high school ministry le cun children ministry le nursery tiin khan ai ṭhen ṭhan i ministry kha an um. Outreach and Family Care Ministry kan ti, Men Ministry kan ti, cu chungah cun security kha ai benh ṭhan. Cun IT and Media Ministry kan ti, ka ai kan fale pawl zeizong vialte kan tlaihpiak tu ka PowerPoint le atu i kan chimmi song system vialte kan tlaihpiaktu kan fale pawl. Praise and worship team ka hin a tumtu a kan sakpiaktu kan dihlak te kha Bawipa Pathian nih hin kanmah le kan pahrang le kanmah le kan ti khawhnak ning cio in amah duh ning tein nihin hi rian a kan khinh ve i rian fial kan si caah hin kan dihlak te hi kan biapi tuk. Jesuh Khrih caah Bawipa caah special kan si dih ko. Aho hlei upat deuh ding an um lo. Aho hlei namh hlei ding an um lo. Kan dihlak te hi Khrih ah pakhat kan si. Kanmah le kan i tlak ning cio amah sunparnak caah a ṭhahnem lai tiah a kan hmuh ning zawn te ah amah duh ning tein a kan chiahmi kan si ko ti hi i. i lungsi ko usih ti kha sawm kan duh hna. Cucaah mit nih khan 21nak kan rel lai mu. Cucaah mit nih khan nang cu mit nih khan kut cu nang cu kan herh lo ti kho lo. Cun lu zong nih ke kha kan herh lo a ti kho ve lo. A ngaingai ti ahcun kan pum chung i santlai deuh lo kan timi hna tel lo in kan si khawh ṭung lo. Dawtmi u le nau hna, Christmas kum thar caan i pumh hmanh pum kho loin rawl chumh a thiammi dikhawn pawl le kan nu le pawl le a dangdang rawl chumhtu pawl zong hi hell ah thla sual hna lai u cih. Kan thlak lengmang hna cu. Security pawl Eh, ruat tu nan nih kan nih hi satral ngai in nektai he zei he inn chung nai dem tang ah thli um lo nak ah nuam te kan i pumh khawhnak ding ah nilin khuarang chano lak ah Khuasik tuar in security a kan ṭuanpiakmi kan fa kan nau pawl zong hi Bawipa dawtmi an si ve. Cucaah Khrihfabu ah hin aa lo lomi minung tam tuk kha kanmah le kan pahrang le kan tuah khawh awk cio khi Bawipa nih hngalh caah cuka zawn ah cun rian a kan fial cio caah hin a kan fialmi rian kha minung nih si loin Bawipa nih a ka fialmi rian a si ti na hngalh i lungthin taktak tein na ṭuan i Bawipa sunparnak caah nai pek a si ahcun cucu Khrihfabu damnak a si i Khrihfabu cu cu thawng cun a ning piin dawtnak in a ṭhang e ti kha Paul nih hin fiang tein Korin Khrihfabu kha a rak chimh hna. Thlarau laksawng ngan deuh ka co ti phun in nanmah nanmah i nam ne hlah u. A derthawmmi tu kha pei Galati chung hna cun mu a sualmi kha nan va cawnpiak hna lai i biatak chungah nan hruai ṭhan hna lai. Cuti nan tuah tikah nem tein nan tuah lai ti cu. Hell na tla lai, na thi lai. Va ti hna hlah u. Nem tein ka fanu Bawipa nih an dawt va ti ko. Thawngṭha hi a caancaan ahcun keimah zong hi hmaichia piin ka chim tawn. Kan nu nih na hmaichiat cu na muichia tuk le hmai panh te hi zuam tuah te Pathian hrimhrim nih hin hmai panh lo dingin ma ka tuah hnga zei dik ka hmai hi panh thiam lo ah ka ti. Thawngṭha bia hi cite a si. Caw cu cite nih duh ngai nain caw a phingmi khi cite tawm kha va hlawnh hnawh law zeitik hmanh ah na sin ah ra ngam ti lai lo. Tehter law a liah i cite a thawt theih hnu ahcun na sinah a ra peng lai. Thawngṭha bia hin mi chehnak pastor nih kan timh tawn i rak kan ngaithiam u. Evangelist pawl nih thawngṭha bia mi an kan cheh tawn le cheukhat cu pumhnak a ra kho lo in kan tuah. An duhfah tuk caah Bawipa nih ngaithiam ko hna seh. Pastor te kan duhfah tuk caah Bawipa nih kan ngaithiam ko seh. Khrihfabu zong nih kan ngaithiam u. Dawtmi le nau hna, Jesuh Khrih hmai ah Pathian hmaika kan dihlak kan khat dih. Jesuh cu na hmurka in Bawipa tiah na lungthin dihlak tein na auh a si ahcun thlarau ngeimi na si. Laksawng phunkip a kan pe. Ai lo cio lo, ai lo cio lo. Cucaah a kan pekmi laksawng kha Khrihfabu zapi ṭhatnak caah nan hman dingah an pekmi hna si ti caah zei rian nan ṭuan hmanh ah minung ca si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput he nan lungthin taktak tein ṭuan u. Nan ṭuan man cu Bawipa nih an pek hna lai kha philh hlah u. A rian nan ṭuan taktakmi Bawipa cu Khrih kha pei si cu ti bantukin nihin Khrihfabu chungah board le ministry kip ah rianṭuantu vialte u le nau vialte hna Cun EC upa hna, zaanghlei cawitu kan deacon pawl, kan nu upa, praise and worship team, kan in upat tuk hna. Hawi nih thanuam tein kan duh paoh in kan um lio ah, ah practice a hau nan ti i zingka tein pahra pakua le a cheu hrawng ai ka nan phan he nan vei hla nan chit nan rawl ṭam bu tein ha kan in sik pah hna kan in veh hna lo thla kan in campiak hna lo rak kan ngaithiam u. Nan dihlak te hi special kan si ko, kan si dih Bawipa caah. Kan dihlak te hi Bawipa nih Khrihfabu damnak ah, Khrihfabu dawtnak in a ṭhan khawhnak ding ah ṭuanvo a kan pekmi cio te tu hi Bawipa sunparnak caah hmang ding in kum thar chungah i pumpe u si law, thla cam u si law, kar hlang ṭi si tiah Bawi Khrih min kan sawm hna. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Sualnak chung ka tlau lio i a ka kawltu Bawipa, a sin a ka hruai ṭhan tu ka kam Bawi tu khal ṭha. A vel le a dawtnak cu rili nakin a thuk, van nakin a sang deuh i cucu ka hla siseh. Kum an liam in a tlung chin. Kum an liam in a tlung chin. Jesuh dawtnak sung cu a thuk in a ngan chin. Kum an liam in a tlung chin. Kan lio Judea ram ah khan rian a rak ṭuan lio ah a vel ngeihnak hngalh duh ah mi tampi nih an zul. Lungkuai mi a damter hna, mitcaw khua a hmuhter, atu zongah keimah hmanh dawt a ka duh ve ko. Kum an liam in a tlung chin, kum an liam in a tlung chin. Jesuh dawtnak sung cu a thuk in a ngan chin. Kum an liam in a tlung chin. Tuchun kan hmang hnga ding Bazan ria hi Pu Van Ceu Thang, Len Thla Ceu Lian, Dik Tha Cung Lian Bawi, Bawi Dawt Thang le Ei Than kum thum tlinnak caah a thlumi si ti kha chim ka duh i culawng si loin Pu Bawi Kung nih hringtu a nu philhlonak caah thumi a si ti te kha nan dihlak hmai ma ka duh. Hi bantuk tein Khrihfabu caah Bawipa zanriah kan hlutu nan dihlak cungah hin khuaruahhar Pathian vel le a dawtnak cu a thar in tlung seh law 2025 lamthluan ah hi bantuk tein chuan ah camtuak nan tuah khawh bantukin kum 2026 zong ah nan lawm tein ka tuah khawh hna lai thla kan in campiak hna. Kan pekchanhmi hna cawnpiaknak hi kan Bawipa Jesuh sinin kan hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu an duai zan ah khan chang kha aa lak i cheu. Hihi ka pum a si, nan ca i kan pekmi hna a si. Keimah philhlonak caah ka rat ṭhan hlan tiang hmang u tiah kan ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in hrai kha a lak i hihi nan ca i ka thletmi thisen sualnak vialte ngaithiamtertu Pathian biakamnak thar a si. Ka rat ṭhan hlan tiang hmang u tiah kan ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka rat ṭhan hlan tiang hmang u tiah a kan ti duh hnawh cu ka rat ṭhan hlan tiang ka dawtnak, zaangfahnak, velngeihnak vialte ruah bu tein rum u ti kha a chunimi si nifatin te kan umtu kan zan hin Bawipa dawtnak le velngeihnak thei bu tein a ra ṭhan tikah amah bantuk a si lai ti zumhnak le ruahchannak he ka hlan ding an nan dihlak kan sawm hna. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, na kan dawt tuk caah hi vawlei cung kan nunchung vialte kan sinah na ra ṭhan hlan tiang, kan i tong ṭhan hlan tiang ka dawtnak le ka velngeihnak le nan ca ka tuahmi vialte Ruah ṭhan u tiah na kan timi Bawipa zanriah atu kan hmang cang lai. Bawipa petu hna nunnak thianter hram law cuticun a cohlangmi vialte hna thinlung zongah kan nunnak hi kanmah ta si lo caah sualnak ah kan tluk sual nakhnga lo, tukforhnak ah kan tluk sual nakhnga lo, Ka caah keimah theihhngalhnak ah ram hmang ṭhan u tiah ram hmang tawn u tiah na kan ti bik ka hmannak thawngin nangmah lung a lawmhtertu le nangmah duhning in nun ka si khawh nakhnga thlua kan chuah law lam kan ṭhoi law hi Bawipa zanriah einak thawngin pumsa thinlung thlarau damnak ka hmuh khawh nakhnga khuaruahhar na vel le na ṭhawnnak kha kan nunnak ceu ah thar in rila hram ko tiah na fa Jesuh min thla ka cam. Hla 309 kan sa ta lai. Kan dawt Bawi i khuaruahhar vel cu kan sual palnak nakin a ngan deuh. Kalvari tlang ah khin a. Surhang le changreu co ding si ko na tein hrial sualmi kan um si ahcun zaangfahnak in kut thler ding ah kan sawm hna. Zaangfahnak tein kut thler ding ah kan sawm hna. Kan dihlak in kan co te si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih hihi ka pum a si nan caah ka thletmi a si. Keimah philhlonak ah ra hmang u a ti bantukin le chang a dih chang a dih hnu ah hra kha a lak i hihi nan ca i ka thletmi thisen sualnak vialte ngaithiamtertu Pathian biakamnak si ti bantukin kan sining vialte ruah ṭhan bu tein Bawipa sinah lamla chim buin kan dihlak hmang ṭi hna usih. Bawipa kan Pathian. Na dawtnak hi a ngan tuk hringhran i na dawt tlak lo, na dawt tlak lo. Vawlei cung pumsa duhnak le vawlei cu sinin ka sual lai ti ka phan caah Hi ka sa hi ka ra ṭhan hlan tiang ra hmang u, tiah na kan ti bantukin maw kan Pathian na kan cahtak bantukin tu kan hmang cang. A hmangtu vialte nunnak ah bia chim ṭhan law kan nunnak le kan chan le kan sining vialte kan la ta si lo zia. Na kan dawt caah na kan hlan chungmi te sia kha thei ṭhan bu tein kan nunnak kan caan kan i zong vialte hi kanmah duhnak lawng te a hmangmi si loin kan caah thi thawhṭhanmi Pa Khrih caah a hmangmi kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau in kan chim ko tiah na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam. Thla kan cam lai. A kan dawtu kan Bawipa, tuchun na sermi ni sunglawi ah hin hi vialte na fale hi na ke hram rat in na bia le na hla le thlacamnak hla thiang in thlarau tirawl na kan hrawm hnu ah na kan pekmi na thisen na taksa philh lonak ding zongah Hi na thil na sa a thar in hman ṭhannak caanṭha caan sunglawi na kan pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa, atu caan ah hin mi harsa caah kutsamnak caanṭha na kan pek ṭhan caah kan i lawm. Bawipa, kan pekmi chaw hi Ngakṭah sifak caah, tihal rawlṭam caah, miharsa caah ṭhathnemh santlai a si i bawmtu, chanhtu a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Pathian na rianṭuannak ah hin kut tampi a herh ko. thangṭhatnak he kan pumh kan tawng hna lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le vel a kan neinak, Thiang Thlarau fimchimnak, lamhruainak le hnamdaihnak cu tuchun a tlangthiang mi kan dihlak cungah le online kan zohmi kan dihlak cungah atu le zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh.